Halo guys, jumpa lagi dengan Teknoday di sini. Dan kali ini kita akan membahas sebuah barang yang kelihatannya sangat menarik ya buat teman-teman. Nah, seperti yang kita ketahui, jika dunia mechanical keyboard saat ini sudah mulai marak ya. Dan Vantex sendiri sudah mengeluarkan berbagai macam versi dari mechanical keyboard yang teman-teman ketahui itu kualitasnya bisa dibilang bagus ya. Beberapa versi diantaranya seperti MaxFit 61 dan beberapa mechanical keyboard lainnya yang dikeluarkan oleh Vantex itu memang untuk dari segi harganya sendiri bisa dibilang tidak murah ya. Nah, kabar gembiranya di sini Vantex sendiri sudah mengeluarkan versi budget dari mechanical keyboard ya. Jadi untuk versi budgetnya itu adalah merupakan seri-seri dari Atom, yang salah satunya di tangan saya ini adalah varian dari Atom 96 MK890 yang untuk versi dari full size ya. Dan beberapa versi lainnya yang dikeluarkan dari versi Atom ada yang TKL juga. Tapi yang di sini kita akan review di sini adalah Atom yang versi full size seperti ini ya. Nanti kita akan review bareng-bareng, tapi sebelumnya kita akan unboxing terlebih dahulu. Nah, di dalam boxnya ini sendiri cukup simpel ya. Setelah kita buka, kita akan dapatkan dari beberapa kitab-kitab ya seperti ini, yaitu dari manual booknya dan juga kartu garansi. Dan kemudian kita akan mendapatkan sebuah beberapa dari keycaps cadangan yang berwarna merah seperti ini ya. Dan kemudian yang terakhir kita akan mendapatkan dari keyboardnya ini sendiri. Dan ini adalah penampakan dari mechanical keyboard Atom 96-nya ya. Bisa kita lihat di sini untuk dari segi desainnya terlihat bagus ya. Nah, jujur di sini untuk desainnya ini sendiri saya suka ya untuk yang versi Atom varian ini, karena bisa kita lihat untuk dari segi layoutnya ini memang full size, tapi tidak seperti full size pada umumnya. Karena di sini juga untuk dari segi key-nya sendiri berjumlah 96, tidak seperti kebanyakan mechanical keyboard yang jumlahnya 100 lebih ya. Sehingga di sini untuk dari segi layoutnya terlihat sangat compact dengan numpad di bagian kanannya ini yang agak sedikit merapat ke tengah ya. Jadi saya rasa ketika ditaruh di meja desktop teman-teman sekalian tidak terlalu makan tempat ya, karena bentuknya sendiri juga compact seperti ini. Nah, kemudian kita akan lanjut ke build quality yang dimiliki oleh keyboard ini. Memang keyboard ini mayoritas terbuat dari plastik ya. Ya cukup wajar mengingat harganya di angka 300 ribuan. Tapi di sini untuk kualitas dari plastiknya sudah bisa dibilang lumayan ya. Karena juga dari segi finishingnya ini sendiri sudah termasuk bagus. Di bagian atasnya ini kita bisa lihat finishing dari warna doff-nya yang berwarna hitam seperti ini. Untuk dari segi warnanya juga sudah bagus. Kemudian di bagian bawahnya dari keyboardnya ini juga berwarna hitam yang agak sedikit bertekstur seperti ini. Tapi memang sayangnya ketika saya coba tekuk seperti ini agak sedikit goyang ya. Ya wajar, cukup wajar mengingat harga yang ditawarkan juga bisa dibilang dari versi low budget. Di bagian bawahnya sendiri ada 2 buah dari rubber feet ya, untuk mencegah keyboard ini bergeser ketika dilakukan pengetikan. Dan kemudian di bagian tengahnya ini ada logo dari Vantex Atom 96. Nah, kemudian di bagian atasnya ini juga ada fitur dari adjustable head yang di sini ada dari 2 levelingnya. Untuk dari segi adjustable headnya bisa teman-teman lihat, untuk dari yang level rendah seperti ini, dan kemudian untuk dari level tingginya itu seperti ini. Jadi nanti bisa teman-teman sesuaikan dengan kebutuhan teman-teman masing-masing. Dan sayangnya di sini yang saya komentari untuk dari segi kabelnya ini sendiri masih belum detachable ya sayangnya, dan juga masih belum braided. Jadi saya rasa ketika teman-teman pemakaiannya hanya di rumah dan tidak dibawa kemana-mana, saya rasa masih tidak terlalu masalah untuk dari segi kabelnya ini. Nah, bagi beberapa teman-teman yang pertama kali mencoba dari keyboard ini pasti akan agak sedikit bingung ya dengan default setting dari volumenya. Karena di sini tombolnya sendiri ada 2 mode ya. Yang pertama adalah mode untuk pengaturan dari LED-nya untuk dari kecerahannya, dan kemudian yang kedua adalah dari segi tombol volumenya yang bisa kita atur dengan cara kita tekan terlebih dahulu untuk dari segi knob-nya selama 5 detik, dan kemudian nanti akan switch ke mode dari volumenya sendiri. Dan sekarang kita akan coba bahas dari segi keycaps-nya ya. Di sini keycaps-nya saya suka ya, dan ada 2 jenis varian yang bisa kita dapatkan nanti. Yang pertama varian yang saya pilih di sini adalah varian yang warna hitam untuk bagian dalamnya seperti ini, dan varian yang satunya berwarna silver untuk di bagian tengahnya. Nah, di sini yang sedikit unik nanti kita bisa ganti untuk dari segi tombol arrow-nya ya. Kita bisa ganti dengan tadi beberapa dari keycaps cadangan yang berwarna merah dan kemudian kita pasang di keyboardnya ini sendiri. Nah, di sini yang saya sedikit komentari adalah dari segi font atau legendnya yang agak memang sedikit bernuansa gaming ya. Tapi untungnya di sini untuk dari segi peletakannya dan dari segi warnanya ini sendiri sudah bisa terbilang bagus dan rapi ya.
Dan juga di bagian atasnya ini yang saya suka adalah sudah ada beberapa shortcut multimedia yang bisa mempermudah kita untuk mengakses dari tombol volume atau next previews-nya. Nah, bagian yang saya suka di sini adalah dari segi keycaps-nya ya, yang sudah menggunakan PBT seperti ini. Jadi bisa teman-teman lihat di bagian dalamnya ini sudah tebal seperti ini ya. Dan untuk dari segi finishing dari keycaps-nya ini sendiri sudah bisa dibilang bagus dan tidak meninggalkan dari sidik jari. Jadi saya rasa untuk varian yang budget dari Atom ini sendiri sudah dibekali dengan keycaps yang bisa dibilang sudah bagus. Ukuran dari keyboardnya sendiri tidak terlalu besar, berukuran 38 dikali 13,2 dikali 2,2 cm. Cukup compact jika ditaruh di meja kalian yang cukup kecil. Funtech Atom 96 sendiri memiliki 3 varian switch ya, yaitu red dan blue switch. Dan yang saya pilih di sini adalah varian yang blue switch. Perlu teman-teman ketahui keyboard ini sudah anti ghosting ya, jadi cocok banget buat kalian yang suka gaming. Tapi kelihatannya di sini Funtech tidak merekomendasikan keyboard ini sebagai mod ya. Soalnya sebagaimana yang teman-teman lihat di bagian awal, di bagian dalamnya ini tidak ada keycap spooler dan juga beberapa tombol seperti enter dan shift juga tidak memiliki stabilizer. Cukup sayang banget sih. Tapi kalau teman-teman sekedar mengganti keycaps juga bisa kok, seperti keycaps cadangannya ini. Untuk feels ngetiknya sudah termasuk enak ya. Di harga yang murah ini, switch blue-nya ini sudah termasuk enak. Tapi kembali lagi ya, masih tetap berisik sesuai dengan karakter switch-nya. Bagi kalian yang suka dengan keyboard clicky pasti demen banget. Sound sample-nya adalah sebagai berikut. Untuk lampu LED-nya sendiri di sini masih rainbow ya, bukan RGB. Tapi sudah termasuk lumayan dengan 10 pilihan modenya. Tombol knobnya juga sudah memiliki lampu LED yang membuatnya semakin menarik. Serta di bagian tengahnya ini juga terdapat lampu indikator untuk num lock dan caps lock-nya. Berikut ini adalah sampelnya. Nah, kesimpulannya apakah mechanical keyboard terbaru dari Funtech ini yaitu Atom 96 worth untuk dibeli? Saya rasa di harga 300-an bagi teman-teman yang ingin memulai untuk dari segi mechanical keyboard, pilihan dari Atom Funtech 96 ini adalah pilihan yang bisa dibilang bagus ya untuk memulai dari mechanical keyboard. Meskipun di sini untuk dari segi kabelnya belum detachable dan juga beberapa stabilizer yang mungkin belum bisa di-mod, tapi saya rasa di sini nanti teman-teman bisa sedikit mod untuk dari segi lubrikasinya ataupun juga bisa mengganti beberapa keycaps jika teman-teman inginkan untuk dari segi Funtech ini. Nah, kabar gembiranya Atom sendiri lagi sale besar-besaran hingga 31 Juli ke depan ya. Yang untuk diskonnya sendiri up hingga 40%. Jadi buruan cek aja dari official dari Funtech-nya ini sendiri untuk mendapatkan diskon terbaik kalian. Oke guys, sekian dulu review hari ini. Saya ucapkan terima kasih sudah menonton sampai habis dan kita akan jumpa lagi pada episode berikutnya.